También a este niño ya le dan ganas de meterse al agua, mira. Como ya llegó el agua, ya les dan ganas de meterse al agua los dos. Míralos, ya son hermanitos. Uno se cree pato y el otro se cree gato. Ah, qué niños. Vente tú para acá, hijo. Déjala que juegue un ratito. Tú vente acá. Aquí les vamos a hacer su pila. Pero ahorita por lo pronto ahí se les dejamos. Va a ser un poquito después porque ahorita tenemos mucho trabajo allá adentro. Ah, qué barbaridad. Bueno.